Buddhaṃ saraṇaṃ. Ecche Jagat Jyoti Buddho Viharot Boro Panchari sramonor interview lona aro uposompoda onar bej guri ei video bo gora oye. Salem, to nangan hi nang? Sramono hoide nikidi, sindi. Kambakata Baggo, Sakkasa Baggo. Ecche 21 tarik, 11 mas, 2021 Ingreji, Robibacche benne madanot jara jara sramonottun uposompoda obatte jadon, sigun olakke Agga Dhamma Sramon, Upekka Priyo Sramon, Subo Kitti Sramon, Sodhormo Jyoti Sramon, Arjo Ratno Sramon, Sakko Mitra Sramon. Ei sojon sramone uposompoda obatte interview lotte olode Mizoram Bhikkhu Sangho toppettun Mizoram Bhikkhu Sangho Vice President Ugolsuri Sangharajika Buddho Viharor soddiyo Subodhi Thera. Ei interviewt jigun thegon sigun uposompoda de oi. Ei interviewt matro sojonottun pajjon thekkon, pajjonore uposompoda de or. Sramonottun uposompoda ode jara ma bap malik oi don, sei malikkun ole Buddho sasonor odhikari on, punyo oi, aro punyo obatte po dokken gori lalon palon gorile aro bej punyo oi. Ei uposompoda ode solat benne madanot 10ta 16 minit Robibacche Hemonto ritu pasan simat gora oye. Aro uposompoda ode solat matro 10 jon bhante basonik gora oye. Sigun olakke soddiyo Piyadasi Mohathera, soddiyo Kusala Priyo Mohathera, soddiyo Anandalok Mohathera, soddiyo Subodhi Thera, soddiyo Sangharakki Thera, soddiyo Sumanjyoti Thera, soddiyo Jinapiya Thera, soddiyo Mohapriya Thera, soddiyo Dhammasiri Thera, soddiyo Sakkananda Bhikkhu. Igun olakke 10 jon basonik gora oye bhantegun uposompoda ode solat. Ei pajjon sramonore uposompoda gori dede somoy upajjhayo guru thagur olode soddiyo Piyadasi Mohathera. Ar onusasok olode sroddheyo Subodhi Thera. Te poille Kammabaja pat gora oyede olode sroddheyo Subodhi Thera, sroddheyo Sumanjyoti Thera, sroddheyo Mohapriyo Thera. Ibe olakke first Kammabaja pat gora oye group-o. Second Kammabaja pat gora oye group-o olode sroddheyo Kusala Priyo Mohathera, sroddheyo Jinapiya Thera, sroddheyo Dhammasiri Thera. Igun olakke second Kammabaja pat gocche group. Sindi hoyekjon. Borgi sa, borgi sa. Buri jabo hoyto. Eto bari. Sette borgi, borgi, borgi. Borgi sine se iye loi di pare. Picchendi ekjon, dijon. Picchendi iye. Esi, esi, buri do jini, tumi bar tuni. Esi ni ador guri diba de, ador, ador goro. Jagat Jyoti Buddho Viharor picchedi olode, ibe olode gate. Iyot mane Mizoram Bhikkhu Songhoi jidukkun sromon candidate agon, sigunore sromon uposompada de.